Fenomena alam yang memang sangat menarik dikaji oleh kosmografi adalah siang dan malam. Nah, untuk siang malam, kosmografi yang dikaji itu asumsinya bumi bulat gitu ya. Jadi kalau misalnya Anda punya pemahaman bumi itu datar, agak susah ya. Agak susah untuk diterangkan ya. Oleh karena itu, kosmografi itu memiliki keyakinan bahwa bumi itu bulat. Sama halnya bulatnya dengan bumi, bintang bulat dengan Venus, bulatnya seperti matahari gitu ya. Karena kebanyakan yang namanya benda langit ya bulat ya, kecuali arak-arakan dari asteroid, itu batuan biasa. Nah, kita tahu bahwa siang dan malam itu akibat dari proses rotasi bumi kan. Rotasi bumi dan kondisinya seperti ini ya. Nah, ini saya tunjukkan dulu ada 4 gerakan bumi ya. 4. Jadi bumi itu bukan hanya rotasi dan revolusi, tapi juga ada precessi dan nutasi. De la matière de l'univers sont soumises aux forces de gravitation exercées par les autres corps présents dans l'espace. Elles exécutent une série de mouvements déterminés autour d'une étoile centrale par rapport à elle-même, enfin par rapport aux autres étoiles. Le mouvement de révolution correspond à celui de la planète autour de son étoile. Dans le cas de la Terre, la durée de ce mouvement correspond à 1 année. Il faut en revanche à Pluton 248 années terrestres pour accomplir une révolution complète autour du Soleil. Le mouvement de rotation est celui que réalisent les planètes autour de leur axe. La Terre met 24 heures pour effectuer cette rotation, alors que Jupiter n'a besoin que de 10 heures. La direction de l'axe de rotation varie par rapport à la voûte céleste en raison de la gravité exercée par le Soleil et la Lune sur la Terre. Ce mouvement circulaire tracé par l'axe de rotation est appelé précession. La Terre met environ 26 000 ans pour effectuer un cercle complet. De plus, en raison de la gravité lunaire, l'axe de la Terre effectue un léger mouvement d'oscillation qu'on appelle la nutation. Celui-ci parcourt un tracé en boucle sur la trajectoire de précession. Chaque oscillation est d'une période de 19 ans. Pour effectuer cette rotation, le mouvement de rotation est 248 années terrestres. Ya. Jadi gerakan yang pertama adalah bumi mengitari matahari, namanya revolusi. Pour accomplir une révolution complète autour du Soleil. Le mouvement de rotation est celui que réalisent les planètes autour de leur axe. La Terre met... Nah, ini gerakan rotasi ya, berputar pada porosnya. 24 heures pour effectuer cette rotation, alors que Jupiter n'a besoin que... Nah, setiap planet itu sebenarnya memiliki sumbu ya. Sumbunya itu macam-macam ya. Ada yang kalau kita sumbunya miringnya 23,5 derajat. Ya, miringnya itu kan miring. Ya. Kalau mungkin tempat lain mungkin lebih rendah gitu. Ada lagi planet misalnya Venus itu kemiringannya sangat ekstrim. Dia sampai 172 kalau misalnya. Atau sampai hampir 180 kemiringan sumbu buminya. Oleh karena itu kalau di bumi matahari terbit di arah timur, nanti kalau di Venus itu matahari terbit di arah barat. Gitu. Jadi ini ya memberi pemahaman kita bahwa setiap planet memiliki karakteristik yang berbeda-beda gitu. Nah, ini que de 10 heures. La direction de l'axe de rotation varie par rapport à la voûte céleste en raison de la gravité exercée par le Soleil et la Lune sur la Terre. Ce mouvement circulaire tracé par l'axe de rotation. Gerakan yang ini namanya precessi, yang kuning nih ya, yaitu geolannya. Satu putaran precessi itu 26.000 tahun sekali putaran. Kalau rotasi kan 24 jam ya. Kalau satu putaran bumi mengelilingi matahari namanya revolusi kan 1 tahun atau 365 hari. Nah, tapi kalau precessi ini, gerakan precessi est appelée précession. La Terre met environ 26 000 ans pour effectuer un cercle complet. De plus, en raison de la gravité lunaire, l'axe de la Terre effectue un léger... Sampai tadi itu tepat itu 26.000 tahun. Nah,
Selain dia melakukan proses presesi, ada gerakan namanya nutasi. Mouvement d'oscillation qu'on appelle la nutation. Celui Gerakan yang merah tuh. Jadi sambil presesi dia juga melakukan proses gerakan kecil. Nah, satu putarannya itu sekitar 18 tahun. Itu putarannya. Nah, oleh karena itu di dalam peta ada yang dulu pusat atau titik utaranya itu kan di Vega ya. Saat ini mungkin di Polaris ya, bintang Polaris. Jadi kalau Anda ke kutub utara itu tepat di atas kepala Anda itu bintang Polaris misalnya. Nah, nanti kalau misalnya 26.000 tahun yang akan datang mungkin bukan lagi di atas bintang Polaris, tapi mungkin di bintang yang lain gitu. Nah, tergantung dari proses ini ya. Ici parcourt un tracé en boucle sur la trajectoire de précession. Namanya gerakan mutasi. Oke ya. Cepat aja karena waktu. Oke, ini muncul lagi di sini ya. Jadi rotasi itu 24 jam, satu kali putaran, revolusi 1 tahun, presesi 26 tahun, mutasi 18 tahun. Ini gambarnya seperti ini. Yang warna biru itu mutasi. Oke, ini gerakan bumi ya. Kalau di SD SMP kan hanya 2, rotasi dengan revolusi. Tapi kalau sudah mahasiswa itu harus tambah gerakan presesi dan mutasi. Seperti ini. Dan ingat ini adalah kemiringan sumbu buminya itu 23,5 derajat. Nah, apa akibatnya? Akibatnya kita mengalami perbedaan jam gitu. Jam. Nah, Indonesia kan terdiri dari 3 wilayah waktu ya. Nah, pertanyaan mengapa Indonesia hanya membagi 3 wilayah waktu? Gimana tuh? Saya minta responnya. Mengapa Indonesia kenapa hanya 3 wilayah waktu? Kenapa? Kan dulu pernah ada guru ya, guru geografi, guru IPS kalau nggak salah. Ketika anak bertanya kan, Ibu, kenapa Indonesia kok hanya 3 wilayah waktu? Kalau Amerika kan ada 8, 9. Kok Indonesia hanya 3 wilayah waktu gitu. Karena gurunya tidak punya literasi ya di buku juga 3 wilayah waktu. Kamu nawar-nawar pisan. Udah 3 aja. Ya gimana? Kenapa 3 wilayah waktu, tidak 4, tidak 5? Gitu. Gurunya nggak bisa jawab gitu. Ya udah nanti besok lagi, nanti besoknya lu dilupain itu memang nggak bisa jawab. Gitu. Kenapa tidak? Ya harus wajib tahu itu. Orang yang belajar kosmografi harus tahu kenapa 3 wilayah waktu gitu. Ini kan geografi banget kan? Akibat dari proses rotasi bumi. Siapa yang bisa jawab kenapa 3 wilayah waktu? Saya pandu ya. Kalau bulat itu berapa derajat? Bola itu. Bola bumi berapa derajat? Lingkaran berapa derajat? Halo? 300. 360 derajat, Pak. 360 derajat, Pak. Oke, pegang itu ya. Nah, kemudian waktu 1 hari 1 malam berapa jam? 24 jam. 24 jam, Pak. 24 jam. Ya. 360 dibagi 24 berapa? Berapa tuh, Pak? 360 dibagi 24. 15 derajat. Berarti 15 derajat itu sama dengan 1 jam kan ya? Iya, Pak. Oke. 15 derajat. Pegang. Jadi 1 jam perjalanan matahari dalam satu jam itu dia menempuh 15 derajat. Ya, pegang itu dulu. Nah, sekarang Indonesia membentang dari tadi 95 sampai 141 ya. Itu berapa derajat? 141 dikurangi 95 derajat berapa? Satu 41 dikurangi 95 berapa derajat? Derajat. Berapa? 46. 46. Nah, dibagi 15. 134,6. Oke. Tadi berapa jarak
rentangan 141 dikurangi 95 berapa jadi hasilnya? 41 dikurangi 95. 46 Pak. 46 dibagi 15. 134,6. 134. 46. Kok 1, coba dihitung lagi. 46 dibagi 15 berapa? 3,6. Nah, 134. kok 136? Itu siapa yang bilang 136? 134. Nah, 3, 3,6. 3,6. nah, lahirnya 3 waktu wilayah waktu itu dari perhitungan tadi. Jadi 4 kan rentangan Indonesia itu kan 46 ya, 46 derajat. Dan kita tahu bahwa setiap 15 derajat adalah 1 jam. Maka hasilnya 3. Mengapa Indonesia dibagi wilayah 3 waktu? Dari perhitungan tadi. Gitu. Sampai sini bisa dipahami? Sama. Oke. Ya, Anda harus jawabnya gitu. Jadi bagaimana lahirnya? Kalau ini kan ini bagian nih perbedaan. Ini di 0. Nah, WIB ketika Anda men-set HP kan plus 7 kan? Ya kan? Kalau di Indonesia Tengah plus 8, kalau Indonesia Timur plus 9. Kalau Anda di Mekah itu plusnya 3. Kalau ada di India itu plusnya 5. Kita bisa menghitung ketika kita sekarang jam 11, maka di di Arab Saudi jam berapa? Bedanya 4. 1, 2, 3, 4 jam. Berarti di sana sedang jam berapa? Di Arab Saudi. Kalau sekarang jam 11. Halo? Jam 7, Pak. Oke, 7 pagi kan? Kalau di Irian Jaya plus 9. Dari kemana tuh, Pak? Ya, dari kita jam 11. Ya, Di Irian, Papua. jam 12 tak, Pak? Wis, Mana Indonesia, Pak? Papua. Berapa jam bedanya? 2 jam. 12 Halo? jam. Plus 9. Kita plus 7. Jam 11. Plus 8. Jam 1, Pak. 2 jam. 2 jam, Pak. 2 jam. Ya, begitu ceritanya. Ini prosesnya gitu. Dan ketika Anda memutar globe, tolong jangan seperti dulu namanya Indosiar ya. Ada TV Indosiar itu putaran rotasinya kebalik itu. Aneh, tapi beberapa tahun-tahun nggak pernah dirubah. Ya. Jadi kalau misalnya Anda melihat globe, tolong jangan tegak, itu harus miring. Harus miring. Jadi globe itu, gambar globe kan Anda lihat di globe itu kenapa miring, itu memang kalau kita miringnya berapa? 23,5 derajat itu miringnya. Ya. Jadi kalau misalnya ada globe kemudian gambarnya tegak, nah itu salah. Ya. Oke. Nah, sekarang